Sekelas Imam Syafi'i itu pernah mengadukan kepada guru beliau Imam Waqi'. Ujar Imam Syafi'i mamadahi Imam Waqi' nih, "Guru, ulun ni guru ai buruk hafalan. Banyak pelajaran ni mahapal ni lapah bangat. Kayapa guru supaya ulun ni pahapalan?" Sekelas Imam Syafi'i. Pian tahu kepintaran Imam Syafi'i itu bila mahapal kayapa? Kalau kitab ni dibuka nang kaya kaini, sidin handak mahapal di sebelah kiri sini, sebelah kanan ni ditutup. Supaya hapalannya kada rancu, saking pahapalannya Imam Syafi'i. Bila handak mahapal nang sebelah sini, ini ditutup dulu supaya jangan rancu hapalannya. Bahkan pernah Imam Syafi'i itu sidin kadada tabawa pulpen, kadada tabawa tinta, kadada tabawa kertas untuk menulis. Imam Malik mendiktikan hadis 19 buting hadis. Pakai apa Imam Syafi'i menulis? Pakai banyu liur. Dikte hadis oleh Imam Malik, culup jariji ni ka muntung. Tak culup tulis di tangan. Culup tulis di tangan. Hibak tangan wan liur. Jadi Imam Malik betakun, "Syafi'i, ikam apa?" "Ulun menulis hadis pian, wahai guru." "Kada mungkin," jar gurunya, "kaya apa ikam baca? Tulisan liur kaya apa baca?" Pian handak membuktikan kepintaran Imam Syafi'i kaya apa? "Baca," jar Imam Malik. "Apa nang kubacakan tadi, baca semuaan. Kalau ikam bujur-bujur menyimak." Dibaca oleh sidin. Tulisan banyu liur nah hibak di tangan ni tadi nah. Dibaca. Sedikit pun kadada salah. Coba bayangkan pian. Mun kita nulis pakai banyu liur, datang di mana? Wara tangan bebau. Saking hebatnya hafalan Imam Syafi'i. Itu pun Imam Syafi'i baucap nih, hafalanku ni masih lemah, hafalanku ni masih buruk, kada baik. Maka gurunya pun memberikan solusi, memberikan jalan keluar. Bila ikam handak pahapalan, jauhi maksiat. Maka maksiat inilah nang menegah orang-orang supaya pahapalan. Ilmu tu kada mau masuk gara-gara dosa. Yang ke-11, yang ke-10, gelisah di dalam bergaul. Orang banyak dosa itu bila begaul gelisah. Kada nyaman rasa pian. Kada nyaman rasa. Takuni ja urang nang ahli dosa tu. Apakah kalian merasakan ketentraman hidup? Jawabannya pasti kada. Pasti kada. Kebanyakan dosa akhirnya maulah hati kita ni kada nyaman. Galau haja, sakit hati haja, kada nyaman, kadada ketenangan. Nang kita cari dalam hidup ini tenang. Nang kita cari dalam hidup ini nyaman, damai, hati ini tenang. Kaya apa caranya supaya kita ni hidup hati tenang? Kadada beban. Kaytu kalo, pian handak galau kah, handak tenang kah? Orang baakal pasti mamilih tenang. Kada mungkin pang mamilih galau. Aku guru ai biar galau baumuran. Itu bubungulan ngarannya. Pasti orang pintar tu handak tenang, hati tu handak damai, kadada masalah, plong dari permasalahan. Salah satu kunci hidup damai, kada diliputi kegelisahan, menjauhi daripada dosa. Yang ke-11, mengurangi umur dan berkahnya. Gara-gara dosa, umur itu berkurang, khususnya berkahnya berkurang. Ada orang tuha, minta maaf orang tuha lah. Ada orang tuha, kapalanya putih sabukuan. Kira-kira coba tebak umurnya berapa? Mun putih sabukuan. Umur berapa ya? Anggap umur 55 lebih. Putih sabukuan kapala sidin. Rumah sidin ini bahalat tiga buah pada musala. Dari musala cuma tiga buah rumah, rumah sidin. Tapi orangnya ini kada bisa sembahyang. Jangan artinya handak sembahyang bajamaah, sembahyang sorangan ja kada. Saking urang tuha ni mauknya kelakuan. Nang ajaib lagi pian, makin tuha sidin ka langgar itu satahun cuma sakali. Pabila? Pas nisfu Sya'ban. Sisanya kadada lagi ka langgar. Taraweh jangan harap ada. Dada sidin taraweh. Sembahyang hari-hari pulang maka ada. Ada, ada. Nang ajaibnya apa? Bila ka warung tiga kali sehari pasti hadir. Inya sidin bisa ka warung, tulak minum, nongkrong di warung. Bila kada ka warung, ka gardu sidin. Bedom. Bedom tuh hakun ja sampai jam 2 malam. Sampai jam 3 malam. Ka warung, minum, minum teh, makan wadai, wadah acil. Itu tiga kali sehari kada pernah absen. Selalu istiqomah. Padahal jarak mulai rumah sidin ka musala dengan rumah sidin ka warung, jauh rumah sidin ka warung. Tapi kawa ka warung, ka musala kada kawa. Napa nang ini yo, manusia nang kaya ini? Ini namanya manusia nang umurnya kada beberkat. Handak malihat umur kada beberkat ya kaya itu. Nang jar Nabi napa? Wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluh. Sejahat-jahat manusia, umurnya panjang, kalakuannya makin mambala. Itu umur kada beberkat. Kanapa jadi kaya itu? Gara-gara dusa pang, kebanyakan dusa pang. Ya, nang sudah tuha-tuha masih menyingking lagi. Tuha, no, batajak surui di kantong. Tuha, no, masih, no, di sapiun. Imbahnya napa? Bagus saja pang kaya itu, tapi imbahnya ni nang kada baik. Bila imbah basisir, tuh handak manjablay tak? Bangat banar, ya nang ini nih, ABG tua, tingkahmu semakin gila, makin tuha makin balali, makin jadi. Hin, naudzubillahi min dzalik. Mudahan kita ni makin tuha makin bebaik. Istilah niur tuh makin tuha makin basantan. Nah, itu nang dikahandaki, jangan makin tuha makin batambuk. Makin nang kada kawa dipakai, jangan. Jangan kaya itu. Kena jadi Quran buruk aja buhannya. Ngalih. Nah, naudzubillahi min dzalik. Umur kada beberkat gara-gara napa? Kabanyakan dosa. Yang ke-12, menambahkan dosa-dosa yang lain. Gara-gara satu dosa digawi, dosa nang lain bisa maumpati. Dan itu sudah lumrah, pian. Apalagi kaya sejenis khomar. Yang disebutkan al-khamar ummul khaba'ith. Khomar itu indungnya segala macam kejahatan. Gara-gara mabuk bisa manampar urang. Mabuk ni dosa sudah. Manampar urang pulang, dosa pulang. Gara-gara satu dosa muncul lagi dosa nang lain. Gara-gara mabuk bisa manyuduk urang, membunuh, mencucuk urang. Pasal 338 ayat 2 KUHP. Itu pembunuhan, trak, hilang nyawa orang. Apalagi nang lebih parah, pasal 340, pembunuhan berencana. Nah, parah lagi ngintu. Gara-gara mabuk bisa membunuh orang. Gara-gara mabuk bisa memperkosa orang. Gara-gara mabuk bisa merampok orang. Ini nih gara-gara satu dosa timbul dosa-dosa nang lain. Nah, itu tuh bahayanya tuh. Mun sudah kakanakan ni pian tarasai mabuk, otaknya tuh pagat lambaran dah. Ngalih dipadahi. Maka bila tarasai mabuk antal, managih handak mabuk pulang. Ulun sakali handak diranjah urang, urang mabuk tangah malam. Bulik bacaramah, mubil kami nah handak ranjahnya. Untung supir harat malapaskan. Jaka tidak, selesai. Ada nang mati tangah jalan. Inya pang nang mati, mun kami kada mati pang, inya basapida mutur. Nah, nunggang sapida mutur. Nyit ja langsung. Kami lihati nah aja orangnya sambil bersepeda motor, begempiran kawan. Begempiran jin. Imbah tauntal jin. Jin diuntal kaya apa? Ada nang managuk gajah. Gajah diminum. Kabubungulan manusia lah. Ada nang paling parah lagi, ubat nyamuk ditutuk. Bungul lalu. Ubat nyamuk tu gasan maubati nyamuk. Ini saurang manutuk, ditutuk ubat nyamuk, diminum. Kada jauh lalu kada pintarnya. Dasar bungul. Naudzubillahi min dzalik. Han sawat, Bu ai, bisi minantu nang kaya itu, apa kada sakit hati pian? Bisi minantu nang katuju mabuk. Nah, makanya jar ulun, jangan supan jadi kuitan itu menawarkan anak pian lawan orang soleh. Jangan supan. Itu bukan suatu aib. Nang salah itu salah pilih minantu, tu nang salah, tu nang aib. Nang jadi aib itu salah pilih minantu. Itu nang bahaya. Amun kita menawarkan kepada orang baik-baik, itu bagus. Coba lihat manakib Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah kah nang mahandaki Nabi? Nabi kah nang mahandaki Khadijah? Ayo am dijawab. Khadijah kah mahandaki Nabi, Nabi kah mahandaki Khadijah? Ha? Bujur-bujur. Khadijah kah mahandaki Nabi, Nabi kah mahandaki Khadijah? Biniannya lo bedahulu. Khadijah nang mahandaki Nabi sampai mencari informasi tentang Nabi Muhammad tuh seperti apa. Informasi di kitab-kitab terdahulu kaya apa Nabi akhir zaman. Sampai Khadijah menemukan Nabi Muhammad mau membawakan barang dagangan sidin. Diutuslah Maisarah jadi kawan. Maisarah ni lalaki lah, ingatakan. Jangan salah paham. Boh, jar Nabi bakawan Maisarah. Berarti binian lah si Imai. Lain, mun Imai di Asam-Asam ni nyata binian. Ini Maisarah di Arab, lakian orangnya. Ini nang mangawani Nabi. Maisarah bakisah lawan Khadijah. Anu, bos ai, bila kami laluan, matahari ni kada suah mamanasi kami, naung haja. Ada awan nang mahalat. Kena pulang onta ni bila disuruh sidin balaju, balaju. Bila disuruh sidin bamandak, maasi bangat onta ni paasian. Imbah itu pulang sidin pas maurak dagangan kada lawas habis. Itu Nabi Muhammad. Makinnya ai Khadijah tu nah menggebu-gebu rasa cinta. Sampai Khadijah manyuruh Napisah binti Umayyah, "Napisah, datangi Muhammad, padahkan ada binian nang handak lawan inya." Datang Napisah. "Muhammad, ikam kada handak kawin kah?" Jar Nabi, "Handak ai kawin. Siapa biniannya? Pasangannya ni siapa?" "Amun ada pang bibinian kaini nah, bungas urangnya, sugih, turunan orang baik-baik, akhlaknya luar biasa, handak lawan ikam, kaya apa ikam?" "Siapa?" jar Nabi. "Khadijah." "Wah, masya Allah bangat," jar Nabi. "Mun Khadijah, aku musyawarah lawan mamarinaan dulu." Musyawarah Nabi, bajadian. Nah, nang kita ambil napa? Biniannya nang batawar. Salah lah binian batawar? Kada. Kita nih jadi kuitan, anak kita bibinian. Ada malihat lalakian, urang ni soleh, bailmu, ahli majlis, bagus kalakuannya. Tu bagus ditawarkan anak kita. "Toh, ikam handak kah kawin?" "Handak ai, Pak Haji ai. Tapi duitnya dada, Bapak." "Kada, masalah duit gampang haja. Nang penting ikam handak kah? Ada kena ikam tiring, sementara ni kadada, da wani batitiring ulun, duit kadada. Kaya apa mun kami andak lawan anak kami?" Kada papa, jadi kuitan kaya itu. "Anak pian lih, Pak Haji?" "Inggih." "Si Laila tu kah?" "Iih." "Bujuran?" "Inggih." "Handak kada?" Oh, bagus banar kaya itu. Daripada anak pian takawin lawan urang pamabuk, nyata sudah kawin lawan urang nang bailmu, ya kada? Nah, makanya, Bu ai, urang hakun haja maantri wan tuan guru rajin. "Guru," jar, "kawiniakan anak kami." Han, hakun ja urang. "Kada papa lah," jar sidin, "jadi nomor 3?" "Kada papa, asal lawan pian." Han, kaya itu. Kada apa-apa, asal lawan pian. Eh, kenapa jadi urang hakun kaya itu? Daripada anakku jar urang tapalaki nang kada jelas, baik lawan tuan guru, nyata sudah. Kawa sidin mairit, kawa sidin mandidik, kawa sidin mampalajari macam-macam, mambari palajaran lawan inya. Dan orang alim tu pian lamun babini banyak, inya paham cara menegakkan keadilan lawan bini. Nah, ulun batakun lawan pian nah, kira-kira baik orang alim banyak bini kah, baik orang bungul banyak bini kah? Eh, coba jawab jujur. Oh, semuanya kada baik, guru ai, jar. Jangan kaya itu, pilihannya harus pilih salah satu. Kira-kira bagus urang bungul banyak bini atau bagus urang alim banyak bini? Tidak ada. Oh ya Allah, tidak ada tuh jawaban Bapak Saan, Bu ai. Seandainya disuruh memilih, kira-kira bagusan yang mana? Harus pilih, Bu, kada boleh kada, maasi-asi pang paguruan. Kenapa gerang? Bagus orang alim kah banyak bini, kira-kira bagus orang bungul kah? Ya Allah, kada kawa dibari pamahaman buhannya deh. Ayo ai, mun kada mau paham tuh jadi ulun jelasakan. Kada mau paham pang. Amun disuruh mamilih, Bu ai, nyata pang tabagus urang alim banyak bini. Karena sidin mangarti, ilmunya ada. Sidin tu maukur dulu handak babini, kemampuan ada kada? Nafkah mampu kada? Nafkah batin mampu kada? Mun kikiraan nang satabul tu kada mau bangun, jangan handak babini banyak. Manyakiti anak urang. Amun nang bungul, nang kada bailmu babini banyak, ya nang sing hambur-hambur haja ta. Hambur cirit, hambur cirit. Sini anu kada diherani, buang. Karena di sini anu buang pulang. Kada bagus nang kaya itu. Nah, urang nang bertanggung jawab nang dicari itu. Nah, nang kita garis bawahi tadi, kanapa urang maka hakun? Aku jar urang daripada salah pilih minantu, baik nang nyata-nyata. Nah, kaya itu kisahnya, Bu ai. Paham kada, Bu? Pian ni kadada insap-insapnya. Mulai 1444 Hijriah, bila ditakoni, "Hakun kah, Bu, mambiniakan laki?" Kada. 1445, jawabannya sama. Berarti kadada perubahan ngarannya. Urang tahun baru tu suasana baru. Ayo, Bu, adakan pembaharuan, Bu. Ini Indonesia sudah merdeka 78 tahun. Maka segala macam penjajahan di muka bumi ini harus dihapuskan. Termasuk penjajahan seorang istri kepada suaminya. Siap ibu-ibu menghapus penjajahan? Wah, tatap nang menjajah. Binian, binian. Sakaras-karasnya kita lakian ai, tatap karas inya. Kada kawa diapa-apai, binian kaya itu pang. Kada ja nya laki, aku ni dua tiga kali dah nah batakon lawan urang ahlinya, dasar ada aku ni ciri babini banyak. Kada ja nya bini, aku sama bapanya ai dua tiga kali jua batakon, dasar ada ciri mambunuh laki. Kada kawa diapai ja nya laki mun kaya ini. Baik daripada nang babunuhan, baik aku nang bakalah ja nya laki. Nah, kaya itu pang, ayo ha, sabar ai, sabar, sabar. Bulan tadi sudah ulun lajari kalo cara maniupi bini supaya mau tunduk. Sudah ada ulun lajari bulan tadi. Sudah kalo? Nah, sama bini supaya laki, artinya kada tapi malalain kalakuan, sama aja bacaannya. Bacakan Fatihah 41 kali di tengkuknya. Sini nah, burit tundun urang nyambat. Apa? Tengkuk. Sini. Tiupi, inya rahatan guring tu nyaman. Tiupi kaya itu. Jangan talalu gancang, kena bangun. 41 kali membaca Fatihah. Tu sadang bila laki tu mulai guring, sadang dah mulai membaca. Bu ai, mun handak nang pian maniupi laki atau laki maniupi bini. Nah, hadangi ai bini guring. Sakanya, napa jar nya bini, imbah iya kana tiup. Sako ngini ja maamalkan guru Yanor tadi. Dengan izin Allah, insya Allah paasian pian, insya Allah paasian. Udah, kembali ke kitab.